Virgilio, Eneide, Libro IV, Versi 1, 30 Lettura metrica Virgilio, Eneide, Libro IV, Versi 2, 31 Verba che nuec placidam, Membrisdat cura quietem. Postera febe a lustravat lampade terras, Um entenque aurora polò dimoverat umbram, Cum siccun animallo quittur malesana sororem, Anna soror, queme suspensi insomnia terrent, Quis novus icnos tris successit sedibus ospes, Quem sesore ferens, quam forti pector et armis, Crede quidem, nec vana fides genusesse deorum. Degeneres animos timor arguit, Euquebus ille iactatus fatis, Que belle exausta canebat. Simi non animofic simmo dunque sederet, Necui me vinclò vellem sociare iugali, Posquam primus amor deceptam morte fe fellit, Sii non per te sum talamite deque fuisset, Uic uniforsan potui succumbere culpe. Anna fatebure ni miseripos fata sicai, Coniugis et sparsos fraterna cede penates, Solo sic inflexit sensus animunque labantem, Impulit agnos coveteris vestigia flamme. Sedmi veltellus optem primusima deiscat, Velpa ter omnipotenza digatme fulmine ad umbras, Pe pallen tesum bras erebinoc tenque profundam, Ante pudorquam te violemaut tua iura resolvam. Ille meos primus cui me si biunxit amores, Absolit ille aveam secum servetque sepulcro, Sic fatasi nun lacrimis in plevito mortis. Mersi. Grazie a tutti